Итюкунен күндүз тәшчилер бит он телевизоры көрүнүлөр аччилер ди бүгүн биге бутетим чагар икки теманы тарыян кепсет якпит ол курдук бастыгы темагаттан эге истен көрүн билен олар булукта акыл бу неделага аргыттан акастары күндөрө ыйдылы биттер унуттун бу түмүктөнөр булукта акынын барастын баргыттан акастын ген биаттан Тогурук сылыбы хабарат рухтах колла дигенен бул аккан проблема болар. Жанна Сакар Республикатын наркология диспансерин наркологическое отделение Севидисея психиатр нарколог Бырас Алена Георгиевна Попова. Онна клинический психиатр Светлана Владимировна Андросова кыттыктыра. Остан иккис чагыр бия тамполугун үйөгөн нахилеген Сюз сылатуларынан себастан манна бахлай-бахлай габышап кыттыға кинаттан беллер спортсмен дейдеққа сәп, онна те арас республикаға беллер көстер үләні кеппікке тақсар. Онна кесе тыңна қапты, онна кенеке оңыр бұта, жаунан кенеке псән әлбәк болу. Детек кете мағалуе. Потом бүгін бейеқа студия Николай Слепсов, онна Михаил Әверстівілектіра беріне Прокопиға бары бұйтыр. Я бастыгы час бетер кидебит, бастан туран билихиндерен бер болла. Мистачи, бу кепсетеги кытташчылар кытта. Окуду бу наркологическое диспансер там мукален оларла тетерли битен курдук психиатр, нарколог бирас, Алена Георгиевна Попова. Онна клинический психолог Светлана Владимировна Андросова кален оларлар. Үтюкүнінне. Үтюкүнінне. Девилерин курдук бу аргы проблема деген. Аан дойдуга бирүкебит тунки аймак бир ырыта деген болла дегенде. Бүтүн ырыда деп кабит, аңтас жаллыгары деп кара ырыдан те учун айтар да көстөр билдер чинчи ачтар деп элетен туралар. Же бейтетелер деп кала бу котугу сир олокта автор. Бу сакайр эреден бул баккары бу котугу артистический даганы өттүнөн бу региондор болор жан болдун. Котугуну хелинде аргыга наа умуньяммыттар аргынел байелдер. Дигинен көрдө конду бу батага болду ди. Россия бүтүн жер булукта акылым ренде дилим табылбаты бул. Офсайнын бу сакайрга ии кайда кайтынды. Бастан Алена Георгиевна индетерин бул. Атын бо Бияқа Республика бұтығар аучоққы тұратшы Ақсана тақыралан үрденігер. Ол күрдің әркеге аучоққы тұрары тоғыстың чаттан тақса кеге аучоққы тұрар бүгінгі бұғылға. Бұ сылты мүгінен жақталар үстің чаттан, үстің чат үрден жақтар тұрар. Үрденігер дейдің дейді? Ата қыра-қыралан үрденігер түргенік бол бадақ. Дегін оттан бе республика бітігер дәл бақ үлігі тұлылар жоқылыға. Үлігі тұлылар, атын еті биге үлебит түмеге болон хеп диханыбын тоғады тәрге биге командировкаларынан хаджабыт, әлбәқ маннык итер, үйретер үләне бұ телевидениеға пастайыны тақсан кепсейбет, асколаларға хаджабыт, вейевләйіміз, өттен үшой болан етіндік жонлар келен көрдерін әділер, олығын өттен ол түміге болу әме хеп диханыбын. Сәп өттен де бір тематық түметі жақтар арғылағына де. Бұрда ұлаққан ұқсу ден қанды бар деген әділер дейбі. Жақтар ер болары ұлаққанның ұлларар болды оққа, қоған жылыққа, күрдігіндікті. Күрдігіндікті. Құрдігіндікті. Общества бұ жақтар ерін ұтарылығар болан. Жақталар үксін соғытығын білі кестен, Делерер хоготоқ ехерттен сағалылар. Олығын әйте кенілер ұлларалдара бүтәе көтті бейе қабыр шайсығынар тоқтар уже күске ұлларан баран ікі стадияғайын тиен бараннар бейді қайырлар бұлады көрдөрінелер олығын уже күске ұллар бұп боланнар үйте тұтылықтан зависимастан тақсаллара құраққан де жақтар мәйтігер сығылақ клетка әлбәқ бұ жыровой клетка ден болар әйтіне бұл клеткаларға арғы жағата түргенік керер, онында бұтанық тақсар. Ол ең әте жайыта ме күстәк болар, арғы жағатын жайыта. Оны тағынан өттін жақтар гармональны туға ме ұролу нүр, психиката ме ұраты әркеттен. Оқшы бұл
алкоголизм иден, органы иден, ирыв. Ирыв, ага, бо хронический ирыв болар. Ага, кине боллана, оттон, если кинлер тохтава тохтаруна, урдетер урдет нарастающий иден, прогрессирующий ирыв болар. Ага, оттон, во время эрде, кинлер келен бияха кордорунахтарына, уже карас хагалахантан, пагубный день бар, он тон уже галан нарколога, психологтарга, келен көрдөрүн нахтарына кинилер инке тотулукка кирим нахтарын хөп. Таксактарын хөптен. Очеги психология реттенем тийт бетин натуган эм бар. Манна эби этих пен багарам тохаган багар жактар бетин психологическая түтнен дагыны тон жактар ки быгытнан төһөк кылларын бу кухаганын куха мөкөттөн жөңө көдөрүн олок кыбыстар олорор буллади. Анна эби ти ырга тека холобур ырга ылларар ки үйө тухары бетин нигер икки ки жарын курдук болан халар. Холобур кини ол мөкөтүгер кини постоянно бетиттен кыбыста жарыты жаллыгар үктәмет кемиттен аны әбитен кыбысты тигәре би аны чугал жануттан ин бардан буруйда курдук тутуна хеҗар жолун хеҗар кемеркени төһө кылларынан ханатыгар бу мантыгатын кистән кәстән ол онны керем аменга кини ырыга ылларытын бәте бәтеттен кистәнер курдук болан халар ол энди выявляемас деп курдук бирас нарколог катерине бытнан олык койт болан халар анын те жактар аргыга ылларара тоны канны бар кихи любой ки жактар да болу нерде ки аргыга ылларара тус тус ба хас би организм бар тус ба болар болмайды кадену болу се көрөрөптө кинде психологический ири курдук болан таксары бите кепсаңы дитте такай онну бу олата биге кинлер кетте кепсетен растара хендри витен көмөрөк кутун сеп курдук бите ата бастатан туран эте этилли битин курдук би үлебит бастыкы сагаланаагынын профилактика болар. Олох кыра деттен төгүнөн бу өйдөтөн этен арас осколаттан сагалан деби курдук. Хочоннан ки улатар сагыр бу мөкү кардытыгар үктенере үктене хок болун септе көптө деди кабыллагына. Төгүнөн би эддеттен ого дикка да оготтан сагалык кабыллади кеме ите компьютер курдук үчгөй кухаганы батын иңерен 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 иңер уна кайдактан кайтан бербет бөттө үчгөй бөттө кухаган дет анан караманна гыттан бие ого бутун ите таарар бытыгар бу кинеха үчгөй кинеге үчгөй ыры деби курдук сеп же хинага сылас таптал өттүн көдөрөн истек битне бу ого улатан иңер кемер кини уже бетер кайда кара эрени саналах ого улатар антон колобур оннукка светах түтүгер кини кайда кара бетигер уверенная хок болот булладин учатылын туттаныллактына ол садулгар бола холобор онну уверенная хок ки аргы дохудулгар ылларара бытан түрген болуун сөп дик кап бу үлө үлөлөбүт түмүк бүтүттөн көрөнөттек онну болор булладин көрөтү бу аргы жайы татты беги бара тебетти канды бары бараска канды бары көрүнөм те тараттакына амбастан аргыны ханды хоқты ден. Оласы аргы жейті тоқ пар аргын зүнгі жайар болды. Аргы, аргы жаты тоқ пар бұ кеге органдарын, системаларын бардын тоқтур жайар, ал жатар тоқтақ болады. Та бастығы очарат ес органға жайар, бұрға, бүрге, құрттаққа. Ага, онтон сердечно-сосудистай сүрақ тымыр ырылара көбеқтерін хөп. Мейге наха күскә җәйен аңарар оннан нервный системага ме өчете бар тук баласыр булатыр аны таһанан олоккор да ите бар ди ите олоктор алҗам бүтән дәл бахтар уяллар дия кадым инел бахтар буллади ата аргы ихи түмүгәр кихеттон бу туга туга гынарын үйдәвет болан калар түгәннәр бахтар булади ол онук состояниега хаҗан кинилер преступление буруй оңороллор элбир итерек состояниялах уруголороллор онну түбеһеннер отун онну арахына авариялар го түбеһеллер та тоқ бар ки болар ки жайта арас арас болар болат каз биддик я тустуна ноксор болар гын орок кете карсы бар ки дале тарас тоқтар оңороллор буруй тар оңороллор
диагергеннер гулаханай даны тахараллар, онды күрді болла, дичо. Психикаға жайар болан, это бұл арғыттан тұтылықтақ болу, психическай үріға кірсер болады. Отонды кейі бәрін сөпті қолы, бұл кейі қаманнық жайын сөбәбет, үті кейі сөпчі кетігі ардын сөбәбеттен. Онды жайын сөпті. Чепчекедик агардар ден онук кайдакта булар бас онук эде бирсу аргы ата аргы табак ата табак наркотик ата наркотик кайдактан кими хара чепчекедик кими хара гарханды киран калла дирки кысуу ол гынам баран кие холобур внутренне тон бете холобур эпипит курду кайдак семьяга улаптыгар да төлөк бу сайдар кемер кинеха өбүл барын кемегер онук өбүлөк ки багар Кырджик бәйті іс валивой качеслатын тұттынан бұл кырджик ем еқпін нады ден үлелеген сөп болады. Бәйтін санатын, чугас жонын көмәтін тұнан. Күстағын алақ кейді. Күстағын, аға. Бәйі үйтігілері істен бейі қас, еп. Күндіз тәшелер біз бейіттін телефондар бұл қолбанан тұрылар, өтедеккен 06-16, өтедеккен 11-16-16 істе біт. Алло, нұраба. Вот у солдат девчонки на пнасе в горе горе вы сметите. Я эти еще бывает капсия олоролат эти. Эти истерикат была она и эллера была тен капсия олоролар. Я тоже это таки нюке хатчики я. Там кини лер была она эти нет дигинен турор сухта катилер. Я Илдар Хантан, Григорьевтан, Улус Тевелеритен, Нагильяк Пахлыхтарын, олары кинелер тух-тух таатлар болады. Очагана, били сақаларгы болыр, бил бағыттан сытыяр дейм бәді. Эти тух бар, эти арыгын тух бар, туба бар, та, нәк тух таатчанлар, олар бизнестер. Аны бұ қолымыры деремін, Усалтан дейм бәрсі. Это на двух подеревьях на партийстве, и кера деревни херчак. Она была на, а то двух тар была на ханнде сюрете, на двух таватар главатар, бекли на на короттан бирме бутикани чека лактерне, кейи остан кан лактерне антуетерин истилер биттилер ханнде бар баттар. Анта манна, двух кан лактерне была, махин нахсиге кандин таттар была дана. Ән бағар бағары мәйін, төе бағарар үті кеттік жекеләңгін кәсі. Түйінің көбе әлерді. Бұқтағы дейін, бір мағынғы бұрандар ұла тұрарлар сәпті. Сәпті, ә. Ол ең әтәуін сәпітіне, өәттен сағалы қынады. Қанна іспәт бағылықта, қанна шуай тоқтағы жанлар, қағандағыны әргізі көттір баттар. Онна Алло. Алло. Да, Стевит. А, здорово, Ларин. Здорово. Потолух, Стевит. Ага. Я рядом, и ден, когда ты рады, о, манна, дженна, балы, а вот это дерево, куна, манан. Долава, полах. А вот я, куну, куну, и я видел. Да, бо, хамай, бары, и тар, и джар, и ты вар, волла, бо, аргнем, ты тавар, аллар, он на хоторге, мне не хэмбе, аллар, джен. Ити эмтени дени ыйталлар. Тот эмтени ден бу биһәк эмтенен тахсаллар, аны биһиге бу тахсалларыгар выписка беребит, аны рекомендациялар болар. Каяндагыны бу стационардан тахсан бараннар, кинилер бәйләрегер по месту жительства, олары сөздерегер наркологка каяндагыны МВДСа көрдөрүнө гына жактактыр. Учокка килдер атты. Учокка килдер абит, аха. Отон анонимнайдара, отон убаппыт. Диспансердай учокка турар ден рекомендациялар боланы. Хаян дағыны кене бәйдин наркологар. Ийын ақсын келен көрдерін ехтәк. Оннук сырыф болбатын гына. Бастайан отон біраз көрдер жақтәк. Ол стационарға әмтенне дағыны кене оннук бұхаранической ыры боларын бұхытынан кене оннук Құрық бәлетіне көрдіріне. Оның бәйтін қаяндағын тұттың оқта. Тоғара олар ей бар болағына, бірасқа, психологқа әтін ұнтығын ұттын запойға бар бәткіна, ол тұттын ұнық көрдіріне. Арас әмчеттері тоқты егеті? Сақалы әмтәйін, оның датын әмчеттері?
Тон манна эби этихпин багарабын, холобор бу кихи испет болар тухатыгар, сахалыем чит кемелехер до бэте тус багатыттан барбыту. Бу кихи кемелехер болар тухта кухана орбат яқахэб. Кене хэм бир психотерапия курдук барар боллагади. Аны эти инники түгэнгэ эти эмтэнни тухнан онна келэттан ихэн кэстэ дилэрди. Холобор бихи... Билен турар холобор кемда наркология олох сиз бирентан агыях ки бу механада денкелер. Улахан өттө холобор жоно дутухаре тухо түттен гыллан келер жоңгуллактарыди. Ол эм була бу нырык улахан үле барар. Жигинен бияха ырах келле даны би команда курдук келели бит. Нарколог, психолог тух бар бары бу терилте бар жонсепте. Кинеха точки соприкосновения же буллах бутна отчогора бу мотивация ден тулбутун булар буллах бутти. Бүкін яқы бұғаран, көрдөрін, методологически әттен, тоғой әнігер болан қалын, тоқтан әтін қаны мұны кәчейді, тоғов дәлінешімден бары опсай қаманды күрді күлелен, бүкі бүтін күтті үлелі әрігер, дәлінешім әті барар ұлығығар ұжы наблюдения барар болады. Ол онына кені өз аз тұқары бұттық, наблюдения ғыжар кемегер кені еқі қолы бұр бәдін нарколаға тұтақ күрдік болар болады, көмек күрдік болар. Лен бола бұ ұлақан үлі. Бир олох тугунан ахан командолетте усенин те усетан дорубия харастаулан политикатаны аха ол нарколог кара брас кининден жарыктанар болбатак онда ме нехилекке социальный үлеттер бар болуктактар кинилер эбе оттун Политика, Барбута генератта тенник политика барбута ди. Тенник барбута костер да хей көрүгүтүгөр. Аны көрөр көп бул жакчы. Улустарынан атта хан билле кайра улустан элбах кихи келер кайра улустан атын. А, аны костер ди. Бу бебит үлөбүт түмүгүнөн көрдөк бүтүнөндүк. Тенник биле аргатламат токтак нелектерден агаяк кетүн почти келбеттер даан якка. Мен бид нелек кайди битемес ратта ол эки тенчалдар халын юларга. Онна чарга аргаттан эсе тоогун сыллар таккастын айди биттер бит. Ол нелек оголоро сохуя көрөлдөр ятта на нелек кетиен этирксетен кор докторна ха сохуя көрөлдөр диберги көрөлдөр туара Туғыра құрды көрелдері. Жон психологи етіндің бұлықта болады. Оғы әддеттен оңдығы көрен істен ұлаттығына дәнде. Аны тұрам бүкені етіндің ұлаққығын бітейер болады. Ұлаққан көрілдерге, ұлғыз кейіндергер дейін, арас тұққа тейіндердің кәйін бітіп еқтірін сөп болады. Оңды бәлем күні итерге мейлілі еққынады болады. Оңдығы болар дейтінде Психологтар үлелері ұлыс ұлақан солталақ болар. Оның не? Олар тәхеге психологтар кеткасы ұлыс нәлігі айбар ұлықтақтыр. Оның не ана кетті? Ата білігінгі күнге бейі стационар психологтар бұд қас берді ұлығы, жин чақчы қас берді психолог дейен тәресен командировачны тұқ кемінен үлелер. Кенлер ұлысқы психолог соқ боланы социальны үлеттері кітті ұлық Қайда қатек қағы бір бұлан күрдік бұ үләне тәлінейшім қайда бұғарабыты еден хем бір бұлан сұрысан келелер. Аны біленгі бұл маңды кемге қола бұр тәлінейшім ұжы консультативнай ту ұлыстағы специалистар ұлар қықтақтар бігеттен қола бұр. Аны тұрын туақтен бар. Диван қола бұр те, ер әтте жоннақ үл кәне білден тұрады олығы дағы рақан болар, олар көрді көксулақ болар дедендік. Аны тұрам бұл бейде ер болағына бұл кейін әме қайдар тұтылықта құрды болар дедендік. Үндігі үйді біл барды оқты деді олы бұл психологическа зависимостен. Оттон билен турар даже если бир деребне бир жага эрки бир соотак ки бар бул деребне бар то нужуттуктак кудук болан кар. Анан болган тон тенник токтор наха элбектер. Манна келен ти этерге курдук ого ого итинтен наха улаханны кылган калын сеп кини олого саңа сагалланер болади.
Декунду, корочилер, бит, стащилер, бит, бихикеп, сативитин, салги, табут, антомбо, надила, бихиха, аргатана, каста, никундере, литл, натурал, ларон, нон, сахарус, пивилюкатин, наркология, диспансерин, психиатр, нарколога, Алена Георгиевна Попова, вонна, клинический нарколог. Психолог Светлана Владимировна Андросова, когда на капсите толеролла, телефон на орбит не ведет, вот тут и кинул 0-6-6, вот тут и кинул 1-6-6. И ты не реген капсите, как ты хотенся. Да, блин, капсан спитинги, холобурн, дитуахтен. Аргеттан, вот он не киеджает, дени. А то кихиха жайыта дейді. Ну, бұлар кихиха, қадаған нәлін яз жайыта. А то күпкіратық бейі өлебедеттен қолы бұр кәпсәнілікпін бағарабын, ол құлғыстық қолы бұр бір үйеріқтен тұқ көрдіген кәлілер, бір оғабыт бұл абитуриянан үйеріққа кетті күнен бұрын, бастықы курсы құралық күйен өріні мәрі күнна ден. Оға бір ақсан қанны кәрі маменға даже бәдер дейіне ен хатағып бұғылақ. Ну, куратор ағылан көрдіген тұқтапты. И бұл оға бір ақсан ұлық күрдіғаттан ехер семьялатан. Улатар оға, осколатын бітерін бұл көрікі кәлілеға дей. Аны ол үлі түмігінен тұқтен болан қалы. Кені бір ақсан кәлбіт үйренер кемегер бұл бұраттар бұн, балтылар бұн, жоным кейін көріктері оға ден. Ол онтан ол санатығар тұқтан ғыжар оға болан қалы бұтабын. Ол ата қолы бұр әті, аңарда сеті нағанырық случай қолы бұр әтер бігі индикетін ұлған кейер болғаны кені көлінелер кені оғылар онтан ұлғандық тұқтан берер болғақтар әді. Ол әті случай қолы бұр өлген болғады. Әті ұлған үлі бары радиян бары ұскола, здравоохранения барды бір күлесті аныры бейгедері кейер кіқтақ болғақ бөтті. Оттан үлі барар болғады? Оны күлі бара тұрар, бара тұрар. Оны күліға қолы бұр бейді тәрілді бары қаз бірді біраз, қаз бірді психолог бары ұлуынан үлі еджалар. Олен болғанды тейлі бара тұрар. Барықтақ да болғады? Барықтақ да болғар болғады. Етені бастығы етәкші біте, ме етені әр бұта дейік олы бұл әге үлілетті ұқты дейін бұлағы кітар елген. Мұнна бұласы, тұн сен үлілет етір күрдің көрөбет қолы бұрын еті ұры қастығылағы жағыл тақсан тұрады дейін. Юрақтар үлттілерін, әпшестуіне местілерттен тәйес арғы Олар әрі ұлаққы ғырдыққа. Бұде күскай көрекеттен арғым мағағына тәлі күдің үйіне тұрарды. Әкет тұқтыр әтетігі тетіндікке. Әтен ұқыр үйдеңіне бұй етін істәмей. Қасап, істәмет алу? Алу, нұрау, нұрау. Нұрау ба? Бұл жақып шепшепім әзіндем. Бұл арғылаған де, арғылаға Атақ, аша, онына сүйреға қоқтанды, сүйінден ұлылдарды. Көрдіқ біне. Отан, сен арғы, бейен, тұтаргылы, хүджарда жондар, отан, үлілен қамнан, бейлерін, қығынан тұхыжалар. Көрінәнде. Онын мәңа бар, ете, әтаргылы, бейі, ете біт, қандары бітеду. Оны оланы тұқ, Улустарынан үті қайдағайды, мен солдан түрді ләқмін ол, иккерін әйле қарғы елден дейін, мен ұқсау ештір. Үті улустарынан туара әйқыданнай барды. Улустарынан үті қолы бұр тәңнан көрір болаққа дейін, қолы бұр де улустарынан көлді бі еққа әтерлер де туақтен. Арасия бұ қотығы регионлар елдер дейілдер, Сақайыргар қотығы ұлыстар елдер дейілдерді қолауыр. Чақчан нұқты, әйті қайдай көлі өйтіген.
Та устаренен кордака, бо жакускай кората кетте тенгнедака устарга бадан аях ки хичок котрор болади. Бар ти тан тиер кехтер хуаттам блайя турар. Та харахторга болади нарколак брач, конечно ти бед, олин аннугами выявляемы сух полан, аннук полан хемиеб. Ану турен хене болади натух болади, болан лидин этанди улата. Эй, буланылар буллақ, әргет бейті кәлін дүнг сатағаны әргәлер күрдіп оларды. Дұғыры бойында кәлін әттеген тұпты. Нәхілектерге етіне күттәме білі тоқтар. Первичіне звено ден бар, терапев, участковый терапев бұрастар, етіне көмілі өқтақтар, нарколог бұрашыларға. Бұ нәхілекке маңнық ихер жөндір балылар ден. Кинилер оттон терденнер нарколог врачка направляйдан ытык тактыр. Отчогона нука тох бар болар. Бәтін бағатынан бұл баққары направлениенден кәлі әнтенәді. Направлениенден кәлі әнтақтыр. Жан мүйкә тән көріғат тұғын направлениенден кәлі бітченді, оны бағаттынан кәлі бітченділер дейін. Қайыста ордық. Білден тұрар тұн баға өттүтінен кәлі біккі, әмтенен тағыстағына, дәлінейшім іспет болары бұдан чақшы бәтін тұтынар тұғынан болары. Оған ремиссия атақсалары ұнттыр. Сәп, үссі маны етен бе яққат. Істебет алу? Алу, өте күніне. Өте күніне. Жүгіскейден Владимир Зонду. Бұл құдығы, хирге құдығы орионнар ехендерінен чақча. Еті бұллағына, күн ота тибе бұллағына кеге депрессия бар әртті. Күн ота нада. Ini pelajaran cium barang dengan ulangan depresi yang berlalu jenno. Oleh ini argi heller. Orang ni argi ni, utara kayaknya argi ni kahang dapat orang ada kau jenno kita tulis dia kan ada. Bukan kerawalan kita. Ibu sekolah sekolah kan tuju itu tu tema ni kepsiar. Bukan udara lah, sokol lah orang kudu. Barat itu mana bulok kan? Ibu ni tu korang jujur lah orang kudu. Kerel dah kena kepsiar terus tu korang cie. Это как диктанты оголор көттүлүлән самый бит тутах үләт болар булды дигәндә. Уны бу катыгы улустар иһәлләр диллеры мәһәнә барсыгә. Мен тә улус батын кәридән дигә оголор тә кас нәлегә тәурут тә арга та кастыны да политика тә тылды бүтән дә иннинә. Кас би дине нәлегә 5-6 хәтти бар булар. Манна донна донлык булар тәди. Эй, көрігі тәр қайдайды. Оттан, конечно, олық бұл тұз құты дейді біт, олен олық манда кей барды әғі жерден ұнықтен сұқ. Ихи қанық бар ұлысқа, көрікі де болуын сөп. Онан бұл ұлантан, оттан еті әппеттерін көрді кебе әме передачы сағанынды әппетті төңнен бі төрәппіт. Төрәппіт, онтан кәлін дисад, оскула, оғобытығар кені өйгер ханадығар бұ үчігі өттің көддөрен істәқпетін ғочынан әті білгенге звонок әтілі бітін күрдік. Бұ оғо кәлін арғыға дұғы тұқар мәй атын жалдыққа ұлларара кені яқа Ачаны хен сөйбә. Бәйтін қолы бұрынан. Профилактикан ұрқыл ханлық барар. Ол лекцияны аға оларын сразы көреуін. Бұғы барақсанға бейі табақ қуғағанын, дуарғы қуғағанынды кепсілерді кені қараған олақ атындан кестей ұлырыр. Оғада бұғы қуғағанын өйдір болады. Но жетер келіні атын обстановқы болан қалар. Олен бұл оғаны психологически атағар үшедік турбаққа ұлатырға болан қалын сөп болады. Олен жа бұл жүк оскола, тұғыны бейді ағаны бұл медицина өттіктен бары көме болуқтақ бұдманның кәмге. Бұл етін істек қары? Істебет алу? Алло, дұрабылырың өте күнінен. Дұраба. Олен ері ұяқтырынан. Айтын әме. Тақтаттан тата екпін. Ото бе бу үшө бу нелектер аргаттан акасынан аркылы бир деревнелерге аргатылыр токта магынлар деген сууктар олог чөй болду. Оны келинге бир эмага үч чаттар дагыны бу аргыны оны нелек тагын аргыны ере үбдеген атчаты демин мен иш барганы бун. Оны бул анаманды кокулу бу би бу химиктер үе саан тукары жалексе бана аган аргы куханын туунан аган ден здоровья оголор горуйда тарага этип жону оголор ахоба бытыкканы наха чөй жугурхуйданы талар эти. Қартынканы оны бейі бұл стапқан орар әті бейді. Оғылар ұрғыдыра. Оның әнті оғыларға дағыны хин жүрдіған кейден-кейден хин білейін оғылар хин тұттыңар болылар. Ол күнен баран мен білейін ғана бар қораққын аға әлбе олық. Арғы мағырына.
Оно ведь отчатали, интуниле, ехать надо, дианы, но она была на вопросах. Наркологическая диспансер, кирен так собот, кирен так солдат ду, тетерех я кирен лек ду, он это обрушенный немтигити, вот он, где бы арвы в дённой деревне, баллар, кратики, ехелер, хакалы, интенеллер, интуахти, ханы, гити, бахы, бахы. Сибилис там их, кисти битло? А, чаяп. Джаман, на... Ситэм тэмэттэр. Тухтэн, курэккэль бабай, тучка бар бул, магахин бар бул, дебарын койлданыс битэнгди. Ага. Он утархай дэлэл гитэ. Ата тэнэ утархай, бу аспыт нэдэлэ абхэхэ, улхан форум болан астэ, дальневосточная, то ол ата булан тух бар дальневосток специалистара, психиатрдара, нарколактара, манна Мунюстан форумга кэлэм бардылар. Ол ата буланы тугу манна эхи аланга тугу ситистегит тир боллахатна би главный врач бит Альбина Владимировна Сивцева сама основной резолюция эти бапрогу турорсубута онно конкретно. Аны бучон тога манна келлилерден тога детека би боллана он сылынра дитер реабилитация аспыт реабилитация ден колобур дальнейшая работа болар боллагади. Ты инеки звоноктор в основном острое состояние на угол бит кейту на нагиталлар. Он то бу реабилитация олох онно бир итан алтай гадлы кей олох сытан оларон психологически бәдін иннен кеннен көрінен в дальнейшем уже раз испет солгар кирергер көме болар үле болар болады. И ол резолюция как раз эти билин ағылдар арас пивароптар дутух пиваны атылыр тухтар туына неме улхан бапырғы тұрыр сөйтеді главный брас бұдан. Оны тухтен әтелдері білас. Оттон оно была стухти на терансиплиманной теркам сух, но главное беги специалист рыбы сторона, бо беги апыты там на трорсу ругать бардагади. У трорсу барарден. Барарден, да. Он на беги регионер ту сторону, как так это. Регионер, то на ме тохтулар, беги главный брать, что там а то не те холобра улахан кораттарга, не хлене те, бо джокускай тар, касаме тегул миллионинен. Нехиленилах тохтарга, кураттарга, учокко турачаксана Аллахага яхтир. Оларда көрдөрөр кинлерге ол оннук үле барбатын көрдөрөр дегени бит. Испет ага яхтан бол баккар оннук үле барбатын. Үле барбатыттан оннук ага як ки учокко турар болан болар дегени бит. Күнтиктан оннук бугу аттан этине миллионунан нехиленилах куракка холобра үстөнчө ки учокко турар деген этине ага як. Урукко холларга, тохонус олунина холларга кетип сакайла я тергион курдаалар этекен никол спектан таксы болуп кетти нам татар нам тан нам кенниге баран ябитти ол этинде үлетими көстен оны мандыги ой таргына бу кала бул ихатчи жените эге микон токпуна паралар ни ихатчи дин бул бие ванны дим китти ди культурны ихатчи ди бор ихатчи ди оннар жантылгар да бати бор ихатчи бул бутти. А на культурно, каракаралань, я не знаю. Эти урокко классификация на нитинник барете, бытовое пьянство один, а там бедин уже лариен, пагубное потребление с вредными последствиями ден МКБ, классификация теретинник диагноз. Бытовое пьянство один. Эти волана, то толука кирен и не нега стадия девок курдухэп. Эти не волана, кихе арыгы хэрэ тох... Сылгаттон ыяы иһер эбетер атасыңы күнүгер аргыннан эмтеммет абрахтаммат деп улагына аа эти пагубный бытовой пьянство ден деньги кирсер онтон дальше уже синдром зависимости бастыкы икки сүйүс стадия бар абрахтанар буллагына абрахтанар буллагына аа аны бу бастыкы пагубный токка онна бастыкы стадияга келен биха көрдөрүн нактарына бу дальше бу ыры прогрессируйда мынып интен таксан калдыктарына сөзсөк диктоннук жонду бете де билер бу вакта аны бихи стационар битигар сүрбөп бир күн ток курс лечения эмтенектер, оны бихи жомут сите эмтенметтер, бастыкы интоксикацияларын эре устан бараннар, эрде выпискаланан калыларын хэлбэг, ол ихин оттон үксүн ити састаг жондор оннугыналлар, психолог тугар тибеттер, бихи интоксикацияны устан бараммыт, дальше кине психолог төлөлектер, социальный лехеттерек төлөлектер, онтон ол кенне хүрбэ бир күн кенне, кине эти реабилитационный отделение бутыгар
дальше алта юстата он ходжанем тенягане, буки хе ухун ремиссия таксар. Он бихи жомот он нати беттер. Хитерем темметтер. Олухин тенник тептеру хатлана. Кеде тураллар, кеде тураллар. Эмтени дивит, тетине хина психологически эмтени ду, эвитар тен кем дилдер, эминен. Эминен, ага, эминен эмтивит, ага. Интоксикацияларын устав плади бастан, онтон салгы психологы кытта, бо өй хана гырыта боларын бұхытынан, кене өйдері ханалар олар яқтақ плади, бо гырыттан тақсар тұхугар оннук үйлі барықтақ. Ну, кендіктан бұнды бар данныр хатына болла. Эте, мен культурный хатчы ден түгі аппиппіне, бо теккеденче алымдар сағалыныңдар гараттан, Билден турманник юретачилер ми баллар типа хикра кралан культурна диаука культурна дерга ияка тен курдуга деп кире деп тади билен кире деп тади биена то бриме битен раджен эттилер онотан билден тур бу аргы содуло лусулаккан онун аңардас беягарыра бул бакка эйин тулалыр эйки гаджо мыселке барты рухсат буллай ону жок тустак буллак битти онун де тимкүтгөр улага яттылдан бирге Бо неделе устата биякаба мана тухпала турар, оно бүгүнгө түмүктүр күнгө акция териле турар, биякаба башка анонимный эмтенеден боло турар. Эти автодорор Михаила Николаева улусага отутага хыгар, поликлиникага келенге төттөн агыс жаскадылы биги брастар бүтүгөр келенге көмө алыккатын хөп психологтор эме барды. Консультациялар кылдын сен. Сеп, билген билдерилери көрүн. Күнді істәшілер біт, оны көрәшілер біт, әбі бірі біт, үсті әғіріктен біт, бұрғыттан темі біт, ұллары яр. Ол күрдің бұйыл томпол ұғын үйеген нәхелеген сүйіс сұлы болар, түріттен біте сүйіс сұлы болар. Оның себәстен кәпсәті біт, бұ нәхелек түріттен етейін, онына бұ тәрәхінгі туақ-туақ болар, оның кәпсәті біт. Оның жабу тек қағастыбатын түйгіна, Аны туран үз баянты нәхелеген бачуатта, олықтаға, спор бәтірәне, бағалай-бағалай ғапшып кәдән бұ кәпсәті екіттары олар, бұ нәхелектен түріптәқ ке, онан бұ тәрәхін тұхынан жаттын ирек ора кәпсет бұл оқта, бағалысты. Өте күнінен, саман сайын кәбетінен, ұлықтар сағыламыттырынан, барығытынаға дәлебет. Бүгін бе бұ эфирге тақыбыт, ғылбы торық бүттен, үйегенні әйлігеден үзге бір бәті болу. Бәт қырағы ұрақ бұл жоқызғы қораттан 260-70 километр ерге. Самай бәрқа әнскі қайалар ағыланар тәлдіқтір ер. Қоты түвер болады. Қоты деп әккен қотылу үлін. Қотылу үлін. Бұны әлек түрді ұға дейін ұнтон байғантай, өз байғантай қоннағыр әйдер. Ол білеген әлек дәммәт, үйеген ұчастығы, ұдарының ұчастығы дейін аттанар. Ол бұл 2019-2020 жылдаққа бәсейін онағыстың көнігер, ұрағылыдың тақыбытынан бұл үйеген әлегі дейін тәрілі бітәбіт. Рақтағылақ туқыннеттен де бастықы бұ тәрәхім бітәбіт, бұ нәхелектері тәрейге, ол ұнды олықынды көлі баратыла бітәбіт, перепіс бұғы бұл бұт, ол түмігінен бияқа ұшчатауы 206-онча кесе нәхеленділақ, ұндық нәхелектері тәрейге. Бұл ұлаққан нәхелегі өте, ұшчаларға. Ұшчаларға. Бұл нәхелек болдығына қабар территорияты дейін бұтын ұлаққан. Кеге ағын сіппәт ұлыққан кеңсірі, әйтер күрдің тас қайаттан 5 ұлыққан үрақ кейрен алдан өріс бітер түйер. Ол ұрымыны төддінен олырар бұл нәхелек. Үддәқ интересіне бейгі үстеке ергені тәшчебет, хақы әрін бәсілеіне Аллаға ол үйегенге бар. Анығылы Аллағыз көбәйде Аллаға дейін. Оны бейгі Михаил Епевес бастықы президент кәлі ғырттағына, «Иннеден білігінді роман қарттағы дейін көддір бөп бітігер». Михаил Епевес үддәні өрт біті, үддәғандағына тоқта қолой бұқ күтте біті. Тетіндік қағылан бүгін бейге үйегенміт сүйсағын туалар үйірілдәғы үбілейе. Бұ үйегенден ұнтың кейі бары хидді қоттақ түріттә жомыт.
хака кейте барта. Билигин хири уоту төрдүнү карыстыр, блетергалы алдук маскатия оңостор кем, үйөдүен уже агалынан күшкө блентен ийенер. Ол хин бегитине олоорун эдбак жарактакты жанны дакпут. Эдбак энтузиаста дакпут. Бебит бу нелек курдук, кен туттар спортсмена дакпут. Артыста дақпыт. Олы хен бұл бейбі жомутын тұға астығын ұлыққан үләйтті дақпыт. Орион оғын бұчықта ұлықты ақтырып алыр. Хәрі тұл бетір әннері балылар. Әлбақа хәрі бетір әні олыр оғы жыбыт, бетір әні дағыты бет. Олы хен келінер тестергер. Бұл бүгін бейге үбілейге жомутын әр кәбітін бұнян маннық кәміне кәпсетен түмсен бары сүбәләхен бұ маннық хер қалы оқтақ маннық хер кәңі тұр оқтақ дейін. Сер қалбат нәлік ата аттыны тұрар. Тоғыз етақына білеген өссік үшке таққан олар бұп болы, бары түмсен олар бұп болы. Түхі бағыры көңілі құттықтық, көңілілі дағын. Оннық тәрәңнер, программалар нағы үшке бары тұралдыр. Ол күді бұйығы бұл үшік бұтын тәрінер бітігер дейін бұйығы нәлікке білеген медицинске бұл налынна үддақ үшуге қырғыбайы нығылы. Үтігі өгіңе де? Да, өгіңе қырғыбайы нәлікке недендір өсі мұны ұқтыра кенам маран. Оны бұйығы нәлікке бітін қырадия бәп біт. Құрыл сөргі төтір оқ бұт. Онына үші сететек оқ ұшқолы бар. Бұл школа базатығыр білеген ұлаққан Кривичевске музея ғылынна. Үддәғеті бігі туқ бұтығыр образованиялығы даған бараларға мақтан ұқ бұтын өп. Край үйеретер музейдері, ұшқола айы, нәлік айы, бен күққынан тәрінден үддәғі ұлаққан программа ғыр бұттыр. Онына өпті бәнерін бігі жандар бұттығы қабанылан, дебәйлерін нәлінгелерін. Төмен әрәдлер. Білет тәғі кей бар әрәмді? Олына қолығыра білеген үстеке бұл әдашылар. Үнна кей қыбысты бар, тұғы де. Бұл үддәқ, үстәқ ол есоң олында. Бәқа. Ол үйеген ғынтыр бұтыттан керес қажайыттан, дәнәк байған тәбетін әйлеген ғынтыра керес қажай. Хетінтен 32 километрді. Ол ұнығылы ұлық педераны ұл құдық тасы. Ұлыс соғалар болдайын? Ұлыс сені көрер, нәйлек көрер ола. Өсі ары баран бұл үсі бұтығар дейін анан беға ол ұғықтыр бейіні бейіні құдайтырым құдық тасы қайаттан тадар хейді бұл алан барта тұмара үрігі. Ол ұнығы үкі Моста, күрбан ғұрынлар, қол құтанлар ғықтығы бітер үддәк, үйері көтіп үйін тиер қақтақ бұд. Бұл тәрәңі, үйсілдәк тәрәңі деген бейім әлігер бәте бітті. Үйсілдәк тәрәңі бітігер үйтінді әдбәк үлелер баттылар. Сасияңай үлі наға күшкі батты. О құдық әрімғандар баддылар, о құдық әппетіңді пап тұтылында, ұсколы бұд, ханаты күшіге ұсколы тұтылдан тұрар, әйтінде 10 саат бар, бұрыта бар. Әптіке олырғын әрінады. Оның өші бұйыл әме бияқа телевизияне, интернет, күшке ұжы оңылын білен кейден тұрар. Әнігінен кейін еңнері тоқ-тоқ. Ғылай масына, ғылай техника. Нәлік бұғытынан олар болдақ? Нәлік нәмірін ұчастық. Бір ұчастық. Үз баяғынтай нәлігер бәрінер ұчастық. Білігін бұлданы бігі бұл тәрәмісі ерден бұйығамет тұғынан білігін шүйсілгаран Аллах кеніге таққан әрәр. Тағыста бүгін көм бүгін. Ол көмел издатынан бәйбет. Кім Павлов Борис Иванович тұғынан издатынан тағысты тағаратшы аптар Павлов Алексей Алексеевич онан беге бүгін күннәққа бұл ұғық бұтын бұл көсі бүтін үбілей бүтін бәсейін онағыз күнігер ұруына нәйлік түрттәмі күнігер ағылар олыр ол ең бүгін бен неге тағыстым егіні Үйегеттен түріттәк, үйегеттен тадығылақ, үйегені білер, үйегені өлі әбет,
جان بدون نیکلن تمسن سبلهن بیوگن نهلیگن هسته قدقنن کنگتن تقصد وتن گرنها تفسقای انحلا هدایت تا هدایت قطع بولتا قسط خلو عیل قبیت آنابد کره دوید تبر ولی هنکه این بیخا این قبیون کیشکه این ترمن یعنی بولاره ترر غر کلن کتینیلان سبلهن اینکه بتن کس کلن توشتن ترقه خنین جمن هرگم بیون بله رگل دار جمن تانته سوی سونهول بتنین هدایی ولاتا بمانه اینکه های در کس کلختن بله دوست که هی کین توتر جن بار ولگوشتی جن دختر داول خون اطراف تخت. بو اروق دور اندکور به تمر ماست اون هالدن. سعی. سالخ که کیان تطر ماست. اتی اکی یس چه استگ نهیلیگ کل بور. دخ یس دخ اسیه. اونم بیه بیگون اولوس به جهالت لرگار نهیلیگ به جهالت لرگار. بو بیمکن نن بیه بله بیتگار. سو بته نسبتون تبصران بیت بکتیه. ساسیانای اون هکتر کیشکه ارمانان توتالر گتوار. اون نلرر جمع مختال امیه ولکان انتهت بید کنن بیلرین بهی چه استاق بتن بهی گرکویوگان میت نهیلیگین استوریتین ویرتا وان کیشک توتان اولرالرها بهی خالقان کین توتو بهی گبر ویره بید وان نبهون وان نبران کت تقبل میت کدیکتانون نگه بیته دکس کلیه دوید نکف ساتی نیست و دخ سیرم بید کنم برای تو سوالی سوالیت نان راس سیال نه خیلی سکلات توتولر توتولر توتان کرد دخا بوم آن نه وقتا بالغم تورولر بیتی آن بیو گنجین تو خت کوریده یه بو استوری الله دکش دخ من البخت جانیور تهاتیلر بلیند ولی هت بین کرایش اسکه موزی درهالندلر اسکولای ولی انتره گیبت اونو بیهنه بیه اون تن لیانانت آن نران بو نامیه دیتن تی بتوش ولله که تیان وگنجن تری بتوهیتیلر ول حسولا یوغان تیان تو اول استوری تو بودم کیه که هیچ بگن آنو که آنو بیای کتیم باگر بالا کتی جبیه آنو بوست بکا آنو به اتگر موسیقی آنران تو رو بود آنو برانگ تاگن کرین استن بلند ریختره من بگم بالا آنو بو هدفت بیای مکل گانن تره میتیار تختومه تره بگم بو حسوب بتگر دیان برای مستمد راحتان چو استان برای دنور بتر بلریگیتان به یه جفت آپت بیکتر نکلایش لیبجیم ولوس پت نه جهالت تا یاکم نکنتی بیس نه لیک پت جهالت تا لینا دیمیترن گولی کبا بو شوبلان نر کاملان نر بو داشون سپانسر بولان نر برنامه کلرن نر البته لحن را عمر را که بلند ندارد، بلند نمی‌پد، اون تو بتن پدیسکلات ندارد. ول کدک بهه که بو کراهیر گه بهه بید کلونو بتنان بو یعنی با ترژیان هدک یشته بیشته. چون من نه پیری این گناه نتر ناته خو یشته بلینگی جونگا اندک جونگا هدک ترژیان عمر را هدجبت بو من نه باستابت ترگذاه ول راست پیستر کشته خنلاخ پیستر وندا ترپیتر وندا کتتر ولار بتوگر آنال پیستر پشیدیت ناراس مالدار توتر دختره و با یوغان با ترژیان میله با بتق بیه بو هدایی که زسلوزان نی هکهرن زسلوزان نی ترین دخ بید اول کدک بو اریاسرسکیس پاولاب تیان ایساندی یوگورش کاریتون آب بو بیلم برخسن برخته بتا اول خانی ریگن دتن اول اولر اونلرینن بهی بو به بیت یوگت بیت ون رکو قیکو اول خانو لوس پرسیم نداده بیت
Бүтүн мана отчетаға бұлырға университетке үйерене ғаджар, олаттар бұд, қоғын жонлар бұд, волейболға, күті әркеттер ден бағылыр, ұстап бар ден, бұлерге бұлы, еті Владимир Гавриевич білеген де бар. Білеген бұл бігіні күтті ғаққа кәләрі, үйеддәрі олырар. Оның кіндер әттіріге тестіргер бүгін бігі маннық үшігей ойнылары маннық чемпионскай құрдан, үттен, астан, жомұт оттудығар араны сценарийден тәрені рәпті. Оның жа кәлбі жан кәмсіне қысуға, үшігей көстігілері, үшігей консиеттері, үшігей ұрғылары, тойықтыры, жоғардары, оқуқайдары. Көрек құт, өсі онына бияқа бәліқтен, жопытапы бейіктері Николаевич Лебедев, мантан анал артистер делегацияларын дейдер. Бұл түхі дағаны білейін ағай құнығынан олан қонжа, ойнуты болары тұрарын үттінден, бұл... Рысарын оннағыр, онны баран, бұ түйерін жоның кітті көссен, ұллан, толбанып, Егор толбанып, көддігі рүхаттар, мелодистер тиен бейіға жомытығын сергебетін сергақсы тәрі кәләрі сыжылдар. Улаққан тәрәхім болар бетті. Да, хеті ден, енді тағынан бейіге бұ өсі, Бұй үбілей бітігер үстөй бәлігін тақпыт. Тұға әстіватын күшке айынырыр әнеттен. Бұй үбілейдер кәнеттен жомұтын үңірі тағарар әйтіпті. Ол құлдық тұға әстіватын күшке айынырыр әнді. Кәдік таңы сүрді ұлаққан тәрәхім болары тұрарыз. Оны осы әді мен сөбіләветімден бұ ұрыққу нөхеліктері сергақсеті, сөргүті бұппыр оға тұрары бетті дейді. Оның дейді кәскеллақ үләне бағара бұд. Оның күнді көрәтшілер бұд, істәшілер бұд, маның бейлі бетті бүктенер. Әйе қабары түйіні сетейіні бағара бұд.